Doctor Riek Machar fi sijin, laman takun mabsut ashan Doctor Riek Machar fi sijin, inta zol bilid. Ɛ jɔw mɛ, jɔw ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɔw Simon Gatwec Dual. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruacɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bä jɔw pay yɛn liŋ tämɛ, bɛ nyɔk mi ŋa̱rä jɛ kɔ bia jɛ liŋ. Ni wä kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn wä kä mɛ da̱a̱n cɛ lat in Simon Gatwec Dual, can jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok naath. Kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Kɛ nhiam bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn walɛ, cäŋ ɛ 8 kä pay 6, ruɔ̱n 2025. General Simon Gatwec Dual, ruac ɛn cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ Doctor Riek Machar Teny. Ɛ jɛn da̱a̱n banɛ kulɛ lat kɛɛl kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛ jɔw mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ, la First Lieutenant General Simon Gatwec Dual, ma la kuäär SPLA-IO Kuit Guaŋ faction, ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö jɛn kɛnɛ Doctor Riek Machar kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ ɛnɛ. Ba den tämɛ tëëk ruac mi cɛ lat kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Ɛ jɛn nɛnɛ. Ɛ jɛn ji̱n mi tɛth lɔcdu ji̱ ram ɛmɔ, i̱ kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn. Mi tɛth lɔcdu, i̱ kɛ ɣöö ca Riek Machar ca jɛ yiɛn ɛ tëë luaak yiɛn ɛn tämɛ. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn ɛ ji̱n dua̱r. Ɛ jɛn ɛ ji̱n dua̱r mi thil dua̱rɛ. Mi tɛth lɔcdu kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn. Ɛ jɛn ɛ ji̱n dua̱r. Ɛ ji̱n dua̱r mi thil dua̱rɛ kɛ jɔwdan ɛ cɛ lat. Canɛ jɛ mi liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔwdan ɛ cɛ lat kɛ jɛ. Jiäkni jɛ nyɔk. Doctor Riek Machar fi sijin, laman takun mabsut ashan Doctor Riek Machar fi sijin, inta zol bilid. Inta bilid. Inta Junubi da, inta Nuerawi da, inta Junubi. Min kul 64 gabila takun mabsut ashan Riek fi sijin, kalam da ma sah. Al-sijin da bikhus inta zatu. Bikhus al-zol al-bayidu. Bikhus. Kɛ jɔw cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɔw dan cɛ lat mɛn cɛ lat kɛ thuk Arabic, kɛ ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ jɛn nɛnɛ. Ɛn First Lieutenant General Simon Gatwec Dual mɛ la kuäär SPLA-IO Kuit Guaŋ faction. Ɛn ɣöö lar jɛn ɣöö ram mi mɔ mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö Doctor Riek Machar i̱ ɛn kɛ ɣöö ca yiɛn, tɛth lɔcdu kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn, cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ram mɔ kui̱c in ŋuak. Mi guic kɔnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan latdɛ jɛ kɛ jɛ, kä jɔwdan cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ji̱ kɛ nuɔ̱n ɛnɛ. Simon Gatwec Dual ŋäcɛ ta̱a̱ŋdan lät kumɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ. Mëë gua̱cɛ kɛnɛ Doctor Riek Machar, gua̱cni kɛn kɛ mi tɔt. A gua̱c kɛ ɣöö ci Doctor Riek Machar cɛ wee lik rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ ɣöö cɛ mal cɛ jɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ mal la̱t. Kä Kiir Mayardit jɛ ramdan ɛn pen ɣöö bi mal bɛ ben. Ɛ jɛn dan guic kɔn ni ɣöö ci cäŋ tɔ̱tɔ̱ cikɛ kuacɛ ni kamdiɛn. Ɛnɔ. Min dɔ̱diɛn, min latdɛ jɛ kɛ jɛ ruac ɛmɔ ni ɣöö ram mi mɔ tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn ɛn ɣöö dua̱r, bia ŋa̱c inɛnɛ. Ala nɛmɛ derɛ tuɔɔk kɛn ram mi mɔ mi thiekɛ Kiir Mayardit. Dee tuɔɔk kä puɔ̱nydɛ Simon Gatwec Dual dee jɛ yiɛn. Kä yiɛndɛ dee nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö dee ni diaal dee lɔcdiɛn tɛth kɛ ɣöö ca jɛ yiɛn. A jɛn kuɔ lar ɣöö nɛnɛ, ram mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ca ram mi la politician ca jɛ yiɛn. Wa ji̱ ram mɔ ji̱n dua̱r. Kɛ ɣöö yiɛndɛ nyuɔth jɛn ɣöö mɛni ti kɔ̱kiɛn la political party ni ti kɔ̱kiɛn leader kiɛn bɛ bakä yiɛn bä ce̱tkɛ mɛn ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn. Jɛn kun a la jiök ɛn ɣöö cua to̱k cua jɛ dɔl i̱ tɛth lɔcdun, a lɔcdun ji̱ tɛth kɛ ɣöö ca jɛ yiɛn kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ no̱o̱ŋ ni mal ni mɛn däk ni wec South Sudan. A jɛn jɔwdan di yɛn kɛp kɛ jɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö jɔw cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thuɔ̱k liŋ jɛ nyɔk. Doctor Riek Machar fi sijin, laman takun mabsut ashan Doctor Riek Machar fi sijin, inta zol bilid. Inta bilid. Inta Junubi da, inta Nuerawi da, inta Junubi. Min kul 64 gabila takun mabsut ashan Riek fi sijin, kalam da ma sah. Al-sijin da bikhus inta zatu. Bikhus al-zol al-bayidu. Bikhus. Guay ɛn jɔw liŋ kɔn ɛmɛ, jɛn jɔwdan ca lat ɛ Simon Gatwec Dual ɛn walɛ kɛ cäŋ 8 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Guay jɛn dan go̱o̱rɛ di nyuak yɛ kɛɛl, banɛ lɛ jɛ kɛ lɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal nyuak jɛ kɛ ni ri kɔ̱kiɛn bia te mal. Bye bye.